Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mir-a. Miqyaer tsawrmyanr mqmaq byav-ir baoq yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu deuq-anr, ghaq caw bif luf-eu deuq-anr, guiqlanq shar caw naeq luf-eu deuq-anr, ngaq nae ngaeq-euq video tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf kaqzaq maernmr lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, seryoq serka doe yufluf jawrluf-eu nargawr lavsav luf-eu jawrnar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar caw ma. Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan khawf muiqdui dui aryamq tiq yamq parya mirnae, aryamq maqbi smr paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui-awr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, nishawq-anr ghoe-awr taqjanr ghae laer mae arlawq. Nishawq-anr ghoe-awr taqjanr ghae laer mae arlawq. Ngaq nar manr Jarlif-anr pantaq-euq ma. Aerkhawf aqkaq Jarlif jir hawler taef-a. Manr Jarlif-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Dawqdaq yawhuiq 27 yawzaq 1-anr heulof boftaq mae. နက်ဖြန်နေ့ကို အမှီပြု၍ မဝါကြွားနှင့်။ တစ်ရက်အတွင်းတွင် အဘယ်သို့ ဖြစ်လိမ့်မည်ကို မသိနိုင်။ Aqkaq dawq-anr nae ya pyaq dov nar, nishawq ngae nan-anr ghoe-awr taqjanr ghae. Tiqnan lafkhoer aqjeq pyeuflar-eu laer maqsiq nya laer aertaq mae lawq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif heudeuq-anr nuima lafkhoer keuvni, irnmq lafkhoer keuvni, daefzir lafkhoer keuvni, dawv-anr nae-awr, nishawq-anr ghoe nae-aq janr ghae khar maqza nga laer, Sanqpaq Miqyaer taqjanr ghae laer aer nga laer. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, nishawq aqjeq pyeuflar maqsiq nya mirnae, tiqnan lafkhoer aqjeq pyeuflar maqsiq nya mirnae, janr ghae-eu maqloq nga laer, khanqsaer jaev-eu maqloq nga laer, nuima huiq-eu maqloq nga laer, aqduimaf yawqhar yawqha hageuf kar-euq. Aqmeq. Aqkaq Jarlif-anr aqduimaf tiqpov bar hawler ma arlawq. Dawqdaq 27 yawzaq 1, aqduimaf aqkaq Jarlif-anr hawler kar-eu. Nishawq gharduq khanqsaer taqjaev laer aertaq nga lawq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar, nishawq gharduq khanqsaer taqjaev. Nishawq-anr ghoe-awr nae taqjanr ghae laer aertaq mae arlawq. Manr Jarlif-anr dawqtsuif lawnmr-aq ardzaeq-aer maqbeugar ni tsaq mya arlawq. Aerkhawf aqcuiv cuiv nmr beugar nya arlawq. Nishawq-euq gharduq, မနက်ဖြန်နေ့အဖို့, မနက်ဖြန်နေ့အဖို့ laer aer nya. Aqkaq gar manr dawq nae pyaf nar, aerkhawf manr-euq Jarlif-anr aqkaq gar, aqkaq dawq nae pyaf nar-aq, မနက်ဖြန်နေ့ကို အမှီပြု၍ မဝါကြွားနှင့် laer aertaq mir-aer, nishawq ngae nan-anr ghoe-awr nae taqjanr ghae laer aertaq nya arlawq. Kaeq lafov par gui caf haw ngaejawr-aq, heu yawkaq-anr aqjeq pyeuflar-eu nawr maqaer caev nya laer boftaq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-aq heu yawkaq-anr laer nar, aqgeu nan khawf tiqnan nga nae heu yawkaq-anr laer aernar arlawq. Heu yawkaq-anr laer aernar, aqgeu ngae nan khawf tiqnan-anr bae aer-eu nga laer arlawq. Manr Jarlif-aq, တစ်ရက်အတွင်းတွင် အဘယ်သို့ ဖြစ်လိမ့်မည်ကို မသိနိုင်။ Tiqnan-euq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-eu, aqjeq pyeuflar-eu laer maqsiq nya laer aertaq mae. Aqduimaf noeqtaq kar-eu, nuima lafkhoer keuvni Jarlif ardeuv heudeuv, Dawqdaq 27 yawzaq 1 dae aqyuif nyir deuq-or, maqngeur ni noeqtaq kar-eu. Jarlif-eu tsanr haw ngae aqduimaf, aqduimaf kaqzaq lafkhoer jir saflar paw gurlar-euq jawr lof-aer saflar paw jir ghawqmya jawr mae arlawq. Saflar paw jir maqdaeflar-euq Kalizaq jir ghawqmya jawr-a siq arlawq. Saflar paw daef-eu jeq zaghaq-euq gar nae saflar paw maqgurlar-euq deuq nar, aer mirnan nan ngae, nishawq laer aer maeqle taq laer noeqpaq ghae mae. Yawbae ngae nan mirnan nan dzawgeuf-eu nga toq laer ngeur nar-aq, nishawq gharduq khanq taqlanr laer mae arlawq. Nishawq gharduq khanq taqlanr. Heulof-aer dzawgeuf ma arlawq. Nar tiq hmq nga tiq hmq ngeur nar jov nga laer ngeur nar, Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, nuima cawv nya-eu, nuima nyir nya-eu nga laer dzawgeuf ma lawr. Teumirnae iqnan dzawgeuf-eu garkawv heu nar, yawbae ngae nan ngae-euq maqngeur-a lawr. Iqnan dzawgeuf nga taq ngeur nar, nishawq-anr ghoe nae taqjan ghae laer mae lawr. Jarlif heudeuv gui nar, Jarlif guigui-aer daef-eu aqyuif nyir deuq-aq ghovshaw ler taef-a. Tiqpov-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq mrluf ngae, aqyawf guiqlanq dawq maeqluf ngae, smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq nar, aqyawf pyurshuir jav-eu mirnae daeyar ghawq le mr mae. Aqyawf nae kataq-euq arsiq arluv deuq, aqyawf nae kataq-euq caer deuq keuvle-awr, cae jir-anr aqyawf nae mrza-euq khoer sardawv khar maqza lawr. Sardawv khar maqza-eu mirnae, aqyawf-euq taqbaer deuq-anr, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr yawr naeq ghaq, cae jir dae pyav-awq. Ngaq-euq cae jir dae pyav ma. Dae pyav-awr nae yawshuif tsovpar ma. Yawdzer dzer laer ghawqloeni tsovpar ma. Yawdzer dzer ghawqloeni tsovpar-awr nae, ngaq nae mrza sharza-euq dawqtawvluf gawr pi-anr taq ma. Khoerngae povjawr-aq, ngar ngaq-euq nuima-anr heulof-aer aernaeq ma laer, ngaq-euq nuima-or, nawr-aq mirtsaq khoertav daef ngae, yawqha-euq ha yawbymr yawbyaev mirnae, yawganr mirnae, ghawqmyani mrza sharza-euq nga laer, laqkhaq caertavni nuikhanr tiqshir dzaq-awq laer, nuikhanr tiqshir daef-awq laer, yawqha-euq nuima-anr yawqha heulof-aer aernaeq ma laer, aqyawf nuima-anr bae heulof noeqler-euq mae. Aqyawf nuima-anr heulof noeqler ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr yawf-aer naeq nga, aqdzawq argan-or laer aernaeq mae lawr. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir povjav nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf yasiq tsawrganr anr maqngeur-a. Aqdzawq argan hawq keuq nga de, nyir deuq de. Aqduimaf pyurshuir ghawqmya povjav-euq tsawrhaq lafkhoer nae, saflar paw pyawq-anr aqdzawq argan pyeuf-eu ghawqmya jawr nga. Siqyaeq jir paw nawr-aq ganr taef-a. Siqyaeq jir paw nawr-aq ganr duidui taef-a. Aerkhawf, saflar paw pyawq-anr aqdzawq argan ghawqmya jawr nga. Ngar pov nya mirnae, ngar pov za nya-eu mirnae, ngar yawganr ganr-eu mirnae, ngar nya-eu mirnae, khoer pov za nya-eu, khoer mrjav nya-eu, khoer mrza nya-eu laer janr ghae taef-a. Aerkhawf, smrmuiq smrbaw pyur jav-eu bawleq heughaq-anr Sanqpaq Miqyaer jov-aer naeq nga, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar yurkhof ma. Nymrcif nae ngar nawq-euq saflar yurkhof ma. Nymrcif nae ngar nawq-euq saflar yurkhof shaw nar, nawq nae mrza sharza taq-euq teu aqgar bi ir nmr, aqsurghaq bi dzaq nmr, aqsurghaq bi zmq nmr laer narhaq naeq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, nishawq aqjeq pyeuflar-eu laer maeq-aer nya. Teumirnae nishawq ngar pyur khoer za ma, nishawq ngar khoer-aer za ma, nishawq ngar khoerjeq za ma, heujeq za ma laer nishawq ngae nan-anr ghoe-awr nae taqjanr ghae laer, Sanqpaq Miqyaer Jarlif heudeuv-anr ghoe-awr aqduimaf-anr dawq ngaeqlaf-eu nya lawq. Aqmeq. Nawq-anr ngaeq-eu lof-aer ngaq-anr jir ngaeq-eu nya. Ngaq-anr ngaeq-eu lof-aer nawq-anr jir ngaeq-eu nya, nyir deuq. Teumirnae aqduimaf aryamq tsaq ngae nuima lavsav kar-eu. Aryamq tsaq ngae aqyawf nan yawq Miqyaer-euq shaq khanqsaer dovlarni, arpoeq bawni, guiqlanq bawni, yawdaef daef kar-eu. Nawr maqdzaq maqdawr jircoer mrza-euq ngeur nar, shaq-eu zanq-eu deuq-anr khawf noeqkeuv-awq. Nawr maqdzaq maqdawr jircoer ni mrza-euq ngeur nar, shaqshaq zanqzanq-aer Miqyaer gar mr-eu saqlaq deuq-anr khawf noeqkeuv-awq. Nawr maqdzaq maqdawr jircoer ni mrza sharza taq-euq ngeur nar, uqduq tanqnymr teu maqtsovluf gar khawf damq-awq. Nawr maqdzaq maqdawr coer ni teu nar, maqdzaq maqdawr jircoer ni teu nar mrza taq-euq ngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu deuq-anr khawf damq naeq-awq. Heu nar, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq nae mrza sharza-euq pyurshuir myawqganq teu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, guiqlanq bawgar arpoeq bawgar zmq laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq nar, pyur zalar nar, gardanr maqtsoeq gar taef-aer zmq mae. Biya dawr-eu mae, jirbaq dawr-eu mae, yapir dawr-eu mae, yabav dawr-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu jeq jaq-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu jeq mrmawf-euq mae. Yaqmiq aqbur deuq khawf myavkhanq-anr laef-eu maqaer, yawshawr-eu jeq maqaer, yawpoeq jeq yawpoeq jeq zmq mae. Yawqha maqjaq maqdawr jircoer ni pyur mr zaluf ngaejawr-aq, yawqha myavpyawq lavmuiq-eu, yawqha navmaer lavmuiq-eu, yawqha myavnuiv lavmuiq-eu, yawqha lafsanq lavmuiq-eu, arlawr yaqmiq aqbur deuq khawf, aqli deuq khawfni biya dawr, jirbaq dawr, yapir dawr, yabav dawr, khar byawq khar mr mawf-eu jeq byawq-eu mae. Or, ngar nya mirnae, pyur pov za-euq mirnae, ngar mr za nya-eu mirnae laer noeq mae. Gaq-eu nyir deuq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqluf mae. Nymrcif nae nawq-euq saflar Sanqpaq Miqyaer yurkhof shaw nar, nawq nae mr za shar za taq-euq deuq aqsurghaq zmq nmr, aqsurghaq jaq nmr, aqsurghaq geuf nmr laer aqdui-anr narhaq luf mir-a. Arlawq teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae nuima-anr juir-eu kar-eu. Tiqpov-aq, ngaq nae huiqlar-euq pu paw siqnya-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Ngar siqnya tiq ghaq jawr, ngar siqnya lof-aer paw jawr deuq yawqghaq nav siqnya-eu mae. Mirkhanq smq saqlar nar saqdeq lof laer aer baw-eu mae. Ngar lawnmr maqmawr-aq, ngar nar-aq doe doe-aer bawrtsanq pu doe Miqyaer gar mr can meuq paw ghawq jawr kale laer maqsiq ghae mirnae ngar nmr maqya mawr-aq. Aerkhawf pu paw jawr deuq aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, mirkhanq smq saq nar saqdeq ya lof-eu mae. Arlawq saqdeq lof-eu laer aer-eu teu-aq, mawrnar gaer ngar nae, arlawq, Kinsanr ngar nae mawrnar, aqkaq nar saqdeq lof-eu laer aer la. Arlawq aqkaq dawq maqsiq, larhuq dawq maqsiq ngar-ir maeq aer nya. Aqkaq dawq jov aer laer tiqpov aernaeq-a de. Uqcif tawr 6 laf-anr nae nar 12 laf keuv, tiq ghaq lof-awr 12 laf-anr nae nar uqbya byalar naqli 6 laf keuv tiq ghaq ya lof-eu mae. Arlawq yawqmir navluf tiqmir nyiq ghaq heulof ya lof-eu mae. Heulof ya lof ngae tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, uqcif naqli 6 laf byan-anr ngaejawr-aq yufkhav ler-eu mae jeq. Irnov 12 laf byan-anr nar ngaq-anr kur noeq lar de laer aer-awr yufkhav ler-eu mae jeq. Aerlof-aer khoer 6 laf nae 12 laf yawkaq-anr, naqli 12 laf yawkaq-anr uqcif sanr-anr keuvni lof-eu khoerghaq 12 laf lof byan-anr nae kur noeq ler ngae-aq, maqkur noeq nya jeq. 6 laf-anr nae yufkhav ghae-euq khoer-aq, tiqzir tiqpov taef-aer tiqjawr-iq maqnoeq lar jeq yufkhav ghae-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, teumirnae nishawq-anr ghoe-eu nae taqjanr ghae. Nishawq ngar heujeq za ma, heujeq za ma, heulof-aer laqkhaq-aer caer ma, heujeq yageuf ma, heujeq yageuf ma, heujeq yadzaq ma, heujeq yadawr ma laer nishawq-anr ghoe-eu nae cuiv-iq taqjanr ghae laer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqluf mir-a. Aqdui daefzir lafkhoer yufkhav-euq gar maqnoeq larni tiqzir tiqpov taef-aer yufkhav ghae nar aqjox janr nmr. Aqduimaf yawqhar yawqha tiqjeq maqjanr nya. Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav taef mae. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf mirtsaq khoertav tiq aeq tiq yamq daef-eu ghaq saeqghawv lof-aer taef mae. Saeqghawv pyav-ir nar, aqduimaf saeqghawv aerghawv par-eu lof-aer aqdui ghawrmawr heu buf-ir cae-ir nya mae. Aqdui ghawrmawr-anr heugar dov-ir ngae nan Miqyaer jawrgar ya ghofler-eu mae. Aqdui nae pov lavsav taq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf mirtsaq khoertav jav yaf-awr nae, iqdzaq ler boeqdzaq ler smrkhof kawler byovkhaq jir-eu mae. Mirtsaq-anr duqpanq taq deuq ngar jaeq arnyaf shir nga nae-aq tae, tiq ghaq-aer mae maqjawr mirnae panq byov-eu mae. Mirtsaq-anr bae aqduimaf kaqzaq nae duqpanq pyur jir armyav panq maqsiq-aer lawq, shirbyov shirbyov-aer lawq. Kae garkawv-aq heu taq-awq. Sanqpaq Miqyaer aer-eu nishawq-anr ghoe-awr taqjanr ghae laer aer-eu mae lawq. Aqdui daefzir lafkhoer janr ghae paq-aer ghae mir-a lor. Janr ghae paq-aer ghae nar yawqha nav jav janr ghae-awq. Aerkhawf or janr ghae paq maqngeur nya laer tiqnan lafkhoer aqjeq pyeuflar laer maqsiq nya laer aer-eu-aq, aqdir aqma Miqyaer-euq jarlif lafkhoer boftaq-euq mirnae tsaq mir-a laer hageuf nar khawf, aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-euq. Tov mar-iq, nishawq-anr ghoe-awr taqjanr ghae laer aer-eu, aqduimaf Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf-eu iqnan heugar naq kar-euq. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler coeler ghoenya gaqnya uqtaf, kharmr kharsar-eu yawqjeq navluf khoertav guiqlanq baw-awr, Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-euq guiqlanq mawr-eu aqmyanluf yawdaef daefnya-eu tiq ghaq sar-aer tiq ghaq pyeufluf laer, Yeqsur tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.